Biel che Jesù, saltât fûr dal templi, al leve vie, si vicinarin i siei dissepui par mostrâi la costruzion dal templi. Ma lui ur disè: Viodêso dutis chestis robis? Us al dîs in veretât, chi no restarà piere sore piere che no sedi sdrumade. Cuant che al rivà su la Mont Ulive, si sentà. Alore si svicinarin i siei dissepui e par cont lôr i domandarin: Disinus, cuant capitarano chestis robis, e cuâl saraial il segnâl de tô vignude e de fin dal mont? Jesù ur rispuindè: Steit atents che nissun us imbroi, parcè che a vignaran tal gno non disint: I soi jo il Crist, e une vore di int e restarà imbroiade. Cuant che o sintareis a favelâ di vueris e di vôs di vueris, no stait a spaventâsi. Al covente che dutis chestis robis a sucedin, ma no je la fin. Di fat al jevarà sù popul cuintre popul e ream cuintre ream, e a saran carestiis, pestilencis e taramots di tantis bandis. Ma dut chest nol sarà che l'inizi dai dolôrs. Alore us consegnaran a lis torturis e us coparan, o sareis odeâts di ducj i paisans par colpe dal gno non, e une vore di lôr a socombaran. Si tradissaran fra di lôr odeantsi un cul altri. A vignaran fûr une vore di profetis fals, che a rivaran a imbroiâ une vore di int. Slargjaisi simpri di plui la tristerie, l'amôr dai plui si disfredarà. Ma chel che al varà tignût dûr fin tal ultin, chel si salvarà. E ancje chest Vanzeli dal ream al sarà predicjât in dute la tiere, là che and è int, in chê volte e vignarà la fin. Cuant che duncje o viodareis a stâ tal lûc sant il disordin di desolazion, che al favele in merit il profete Denêl, chel che al lei, che al capissi. Alore chei che a son in Giudee, che a scjampin sù pe monts, chel che al è su la terace, che nol dismonti a cjoli la robe di cjase, chel che al è inte campagne, che nol torni indaûr a cjolsi la manteline. Puaris mai lôr chês che a spietin e chês che a dan di tete in chei dîs. Preait che nol us tocji di scjampâ di invier ni di sabide. Di fat, in chê volte e capitarà une tribulazion grande, che no 'nd è stade une compagne dal inizi dal mont fin cumò, e no sarà mai. Se chei dîs no fossin stâts scurtâts, no si salvarès nissun, ma chei dîs a saran scurtâts par vie dai elets. In chê volte, se un us disarà: Ve che il Crist al è chi, o ben, al è li, no stait a crodi. Di fat a saltaran fûr fals Criscj e fals profetis, che a fasaran grancj miracui e spiei. Si rivarà a fâ lâ fûr di strade, se al fos pussibil, ancje i elets. Ve, jo us al ai dite prime. Se duncje us disaran: Ve che al è tal desert, no stait a lâ, o ben, Ve che al è dentri in cjase, no stait a crodi, parcè che come il folc al saete di soreli jevât e al lamp fin tal soreli a mont, cussì e sarà la vignude dal Fi dal om. Là che al è il cadavar, li si dan dongje i ucelats. Subit dopo de tribulazion di chei dîs, il soreli si scurissarà, la lune no darà plui la sô lûs, lis stelis a colaran jù dal cîl, lis fuarcis dal cîl a saran savoldadis. Alore al comparissarà tal cîl il segnâl dal Fi dal om, e alore si bataran il pet dutis lis tribûs de tiere, e a viodaran il Fi dal om a vignî sui nûi dal cîl cun grande potence e splendôr. Lui al mandarà i siei agnui, che cul sun de grande trombe a tiraran dongje ducj i siei elets dai cuatri aiars, fin di un confin al altri dal cîl. Dal fiâr o capîs la parabule: cuant che il so ramaç al devente tenar e al bute fûr lis fueis, o savês che l'Istât e je dongje. Cussì ancje vuatris, cuant che o viodareis dutis chestis robis, tignît a ments che al è dongje, su la puarte. Us al dîs in veretât, no passarà cheste gjenerazion prime che a sucedin dutis chestis robis. Il cîl e la tiere a passaran, ma lis mês peraulis no passaran. Rivuart al dì e a la ore no lu sa nissun, nancje i agnui dal cîl, ma dome il Pari. Come che al è sucedût tal timp di Noè, cussì e sarà la vignude dal Fi dal om. Di fat, come tai dîs prin dal diluvi, la int e mangjave e beveve, si sposave e si maridave, fin a la dì che Noè e je jentrât ta l'arcje, e no volerin crodi fin che nol plombà jù il diluvi, e ju netà vie ducj, propit cussì e sarà a la vignude dal Fi dal om. In chê volte, se a saran in doi te campagne, un al sarà gafât e chel altri lassât stâ. Se dôs feminis a saran daûr a masenâ cu la muele, une e sarà gafade e chê altre lassade stâ. Veglait duncje, parcè che no saveis in ce dì che al ven il vuestri Signôr. Tignît a ments chest: se il paron di cjase al savès in ce ore de gnot che al ven il lari, al veglarès e no si lassarès rompi la cjase. Par chel ancje vuatris tignîtsi pronts, parcè che te ore che no crodeis al ven il Fi dal om. Cuâl isal chel servidôr fedêl e savi che il paron al à metût a cjâf dai siei fameis, par che ur dedi il mangjâ tal timp just? Fortunât chel servidôr se il paron, tornât dongje, lu cjatarà che al fâs cussì. Us dîs in veretât, i darà in consegne dute la sô robe. Se invezit il servidôr al è trist e disint «Il gno paron si intarde», al scomence a pestâ i siei compagns e a mangjâ e bevi cui cjochelatis, e al rivarà il paron te dì che no sal spiete, te ore che nol sa, lu fruçarà e i fasarà fâ la stesse fin che meritin i fals. Li al sarà dut un vaî e un crustâ di dincj.